Później robiło się, zaczynałam od lalek robić, później zaczynałam serwetki się robiło, fartuszki się robiło do cepeli i tak jedno po drugim coraz to więcej. Jeszcze kiedyś miałam mniej czasu, teraz mam po prostu więcej czasu na takie coś poświęcić i dlatego więcej robię. I także jest zapotrzebowanie po prostu większe i się więcej robi, a najwięcej to wszystko ze swojej głowy, coś tam, te różne wzory, wyszywanie nawet u koszul wzory. To pomyślałam sobie, a może tu zrobię tak, tu trochę tego, tu zmienione, tu różne słupki do tego i w tej chwili to mogę wyszyć 5 wzorami koszulę. Obrabianie koszul też tak samo, te zwane obdziewki. Fartuchy, no to fartuchy to trochę trudniej, bo czasami tam jakiś ten wzór jeszcze i dodatkowy sobie wezmę, ale odrobić każdy wzór odrobi. No a gorsety, no to już tam tylko rozmiarowo, bo wzory to już jednakowe są. Męskie też to samo, że wykroję spodnie, koszule i te kasaki, czy jakie, tak zwane jakie, bo do lalek coś mówili kasaki. Sukmami. Też tylko, że to tamte te różne mają, kadzidło ma inne kolory, tak brąz z czerwonym, na przykład łyse z takim chabrowym, myszyniec znów i z innym, ale to jak kto sobie tak upodoba, tak się robi. I to szyję koszule męskie. Leniny. To jest rękaw, który teraz haftuje, to jest do tej koszuli, której zaczęłam szyć.